Halo teman-teman. Halo. Perkenalkan, kita dari kelompok 6 ingin menampilkan tindakan fisioterapi dada dan batu efektif. Saya Naura, saya Lia, Saya Nia. saya Ara, Saya Mirna. saya Rini, Saya Merlin. Saya Sabrina. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum, permisi, perkenalkan, saya perawat Sia yang berjaga di shift yang ini dari jam 2 siang sampai jam 9 malam nanti. Apakah saya boleh melihat gelang pasien ibu? Benar, dengan Ibu Mairina, umur 30 tahun ya. Ini siapanya pasien ya kalau saya tahu? Anaknya. Baik, di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan dada efektif ya Bu, guna untuk membersihkan sekret dan melancarkan pernafasan Ibu. Nanti tindakannya dimulai dari diperiksa dulu jalan nafasnya, setelah itu dilanjut fisioterapi dada, lalu langsung batu efektif ya Bu. Untuk waktunya sekitar 15 menit, apakah Ibu bersedia? Iya, saya bersedia. Baik, akan saya mulai ya Bu. Kok mati? Loh, kok dipateni? Baik Bu, saya periksa dulu ya. Bu bisa bangun dulu ya Bu, duduk. Baik Ibu, bisa tidur terlebih dahulu. Hasil pemeriksaannya tadi diketahui terdapat tumpukan sekret di bagian atas ya Bu. Kita akan melakukan tindakan fisioterapi. Jadi Ibu bisa bangun kembali, Ibu duduk. Permisi Bu, kakinya. Baik Bu, lanjut tindakan postural drainage ya Bu. Saya instruksikan untuk tangan Ibu, tangan kanan Ibu berada di dada, tangan kiri berada di perut. Saya ikuti instruksi saya ya Bu. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Baik Bu, lanjut tindakan perkusi. Nanti ini Ibu saya tepuk-tepuk ya Bu. Mohon izin Bu. Izin Bu, Ibu bisa memiringkan badannya terlebih dahulu Bu, agak miring sedikit. Senyamannya Ibu ya Bu. Oke, baik, saya mulai ya Bu. Bu bisa kembali ke posisinya yang tadi Bu. Baik Bu, kita lanjut tindakan batu efektif ya Bu. Ini boleh ditaruh di atas sini Bu.
Bu, ini bisa dipegang, Bu. Saya instruksikan untuk bernafas 3 kali ya, Bu. Nanti yang ketiga kali saya akan tepuk punggung Ibu dan Ibu langsung batuk ya, Bu. Nah, saya mulai tarik nafas. Buang. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas. Buang. Batuk. Ini fokus saya. Bu, bisa kembali duduk lagi, Bu. Bu, tindakannya sudah selesai. Gimana perasaannya, Ibu? Alhamdulillah sudah lebih baik kan, Sus? Baik. Apakah ada pertanyaan? Oke, nanti jika ada perlu bantuan atau sesuatu, nanti penjaga ya. Baik, saya akan kembali ya, Bu.